mazitye zilale kanti zii-angels ezintathu zizothetha noAbraham about imeko yakhe noSarah, also about iSodom neGomorrah. Zinezo messages ziyi-2. Then zilapha kaAbraham ke ngoku ziqala nge-first message ezize nayo uverse 9. Ngalamadoda labuzayo kuverse 9 mathathu abuza uAbraham athi kuye uphi na uSarah mkakho, 18 chapter 18 verse 9. Athi kuye uphi na uSarah mkakho, wathi nanko ententeni. Yathi ndiyakubuyela kuwe lakubuya eli xesha. Yabona uSarah mkakho uyakuba nonyana. Weva uSarah esemnyango wentente wona esemva kwayo. Ke kaloku uAbraham noSarah babe sebeluphele, sebekhulile. Kusekunqamkile kuSarah okwendlela yabafazi. uSarah wahleka ngaphakathi kwakhe esithi, emveni kokuba ndingagele ndisaya kuyolelwa na? Saya kuyolelwa na nenkosi yami yaluphele nje? Wathi uYehova kuAbraham, yini na ukuba uSarah hleke esithi kuhleliwe nje ndiyakuzala na ndaluphele nje mna? Kukho nto ingamnqabelayo na uYehova? Ngexesha elimisiweyo ndiyakubuyela kuwe lakubuya eli xesha uSarah abe nonyana. Wakhanyela uSarah, afana ucinge uSarah uyakhanyela ngoxesha uthi uYehova uSarah uhlekile. Then wakhanyela uSarah esithi andihlekanga kuba ebesoyika, wathi yena hayi uhlekile. Amen. Siya kam then ke izawudlulela ke ngoba lamadoda ondela iSodom uAbraham ehamba nawo ewaphelekelela, then babheke eSodom basa imessage yaseSodom. Now uSarah ke uthi hayi andihlekanga kutsho uThixo. Yazi uThixo xa esithi uThixo ngokwakhe uhlekile, it means uhlekile. Ilanda esithi hayi uhlekile because uSarah uhlekile. Uhlekiswa into yoba kufikwa almost after 20 years kwakuthiwe uzawuzala umntana, wayekwa woluphala uSarah sekufikwa almost after 20 years. Cinga bekufike umuntu about 60 70 uthiwa uzaba nomntana, umakhulu about 70 uzaba nomntana, ugqiba yeke ukuhlalwe another 20 years more, kuphinde kubuye kuphinde kuthiwa uzaba nomntana. And ilanto ehleka wathi hayi man sendifike kodwa what even umyena hayi uzazawuyola ikhona endawuyiva kulona sabe ikhona into athi hayi man azozenza wahleka. Lithi ke ngoyalengelosi uYehova wathi uhlekela ntoni Sarah, uhleka ntoni Sarah wathi hayi andihlekanga. Mfeke ayibuzi noSarah buza uAbraham buza uhleka ntoni uSarah, wathi uSarah weva hayi andihlekanga, wathi awuhlekile because xa uhlekile xa uthi uThixo unyanisile uThixo kunathi.